Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh, Myanmar. Taoh sarui yo ni khupo khe bo se. Kma hing khe tini yo miya nching bai tini yo chung si ou. Tripura hatheh wo South Tripura Bichondro Monu hing ye naima, Mon Panthor hing ye hingphi ou. Abo zaga wo songrungma puja khe ou. Akhe bo songrungma puja khemo no ang sa ye khnari nai. Ang kromo ong khe ang nang joto no khoma saingphi ou. Hing khe aokchai boido joto suh tongnai rao no aini kau gboimo khe nang ano nangkhruh di, phaing ri di, ang nang thing tre ha songphi nai. Chung waksung wo ang chrai dui yo pho nuhsa ye phaimo songrungma puja khemo le tini yo kati chá thing rao de tau bi, tau thaih yo songrungma rao puja khe ou. Himba keha nirdisto sal tarik taphang khe le chung waksung wo chung khe ya. Akhe jati manang wo pho no kthung ye khemo nuh ya. Akhe tini jora pho no chini Bru rao songrungma hing ye tau thaih bing ou. Akhe tini yo kailai thing dong, bangma puja khe thing rao wo songrungma no. Je thing pho songrungma la sing ye nini bsala thoi mi hing ye samo, búthaih yag mi hing ye keha suspect, búthaih mi suspect sa abo ma, ma bsa kau gboi. Akoi postmortem ni je report phai ya ha jora le khe samai ya nung phi tong gra khe, bung je aro doctor wo souh ye, mane las ong thanng ha, hing khe postmortem khe ya kho ni kha, kongthai di ro, khe khunji di ro, thoi bai phuh tong na khe. Hing khe tei phuh je keha khupo khnamo khe aro maja puja wo tang thanng ye berai thing yo bulai mi hingmo abo dei rao le ma hing nai. Nang le sa khe sising yo de are khe bo le are kau khe samo tong. Aro khna wo chung pho bulai naima tong ou, mane khe abo de aini sala pho de klái sing ha, abo le si ya le khe. Emne hing ma hing nai nung chá abo dei khe phih ye bulaimo rao ong ya na le. Nang chimo jora wo. Akoi mela thannglai khe ba brang klaha pa rao sasnoi enjoy khelai khna. Hing khe abo ni karon taoh khe kau rao salai de, je ma de, effect ba tang de onglai ye de onglai ha si ya. Emne ma hing nai nang khe abo no bekhe hing ye chung nai ye. Búthaih ma hing nai buai tha khe bui ong de klái no are khe spot rao puja de mama de khe nai phuh khe chung songrungma tau thaih bing ye se. Himba bo khe tini yo jati manang thung ye. Pho ma choungmo ong kau khe tre bini pho bini pal rao pho joto no asuh phai pai tong ou. Hing khe bung khe asuh phai ya khe nung pho koi bahla se nunglai nai brang kla pal rao bai se. Khe bahla phaima ni bsing yo bung khe phaimai ya ong ha na khe. Phaimai ya ong khe chung pho no chung to mela tela to thanng ya ba. Khe bini klaha pal rao no rung wo thi ye, tei sa pho chu ye phainai hing chung ye asa ma khe ha na khe. Abo no chung mai tong chápai sa khe phone souhphai ha, akhe khe hospital wo hing ye. Hing khe aphuh pho thoi mi hing le khna ya kho. Hospital le spot nang mi klái no. Hospital khe aro ya je songrungma mela. Abo mela ni committee rung de ong ha, jepho aro ni khosa ye ambulance no janai ye hoih yag mi khna wo na. Hing khe aro pho keha pho thanngnai le kroi, sudu ambulance aro brang maha no ong na ha na khe. Hing khe phainai tei pho je nung Tripura ni pho wai bo keha ang news nuhsaomo. Aboro, matang je nung interview, nung nong pali tei pho abo interview ri nai ha. Tei pho, aro wo keha nung samo suspect mai na keha suh búthaih mse na mara rao tong mi hing nuhmo la bo le ma bsa kau boi khe ma. Ma khe bo aini to jamai pho tong ou, aini sala houhgra pho tong ou. Aro mane sidon phisa nai mi mara samai nuh mi brang sa ou. Mara ne? Ongkong wo hing khe, o khunji di rao thui phaiphi tong hing khe chung khe ma choung ha je pho bo le sisa bini agat khe mi hing ma choung ha na. Asa khe bo no khe ma hing le police rao le taoh wo le kma saphi tong khe mama. Brang jepho postmortem matang khe report rung ye, matang khe, khe bung nesa khe ye, nesa de ong nai ha, are khe bini abo report wo mainai le khe. Abo pore wo je ma onglai nai hing abo chini ro matang pho sam le, MLA pho sam le. Jepho ma hing nai, nainai kau ha nai. Acha, hing khe mama, jodi se abo búthaihmo kmangmo hing khe nang pho sachu ma choungphi mba. Nang le taoh buskang le abo no tui ye kma ma choungphi tong. Ma so action lanaima rao. Akhe chung pho jodi se boi boi aini sala no búthaih phi tong khe. Abo ong khe chung pho achaimo pho khanang phi tongmo ba, abo no action lama to chung pho chung arphuh no bo brouh hing le chung rom lamai ya le khe. O, taoh rom lamai ya kho ne. Akhe abo rom lamai ya, mane abo pho se chung chung ya kho, mane postmortem pore se chung, abo report pore se chung sinai ba. Bari khe uanama suh no, puja khemo nouhkhla rao wo bodei khe bulai ye tini thoilai malai ongphi thanngmo rao le, chini jati ni baoh panda wo pho no ham panda. Tini songrungma puja committee rao ba volunteer rao kroi, akhe committee rao kraoh ongphi ya de ong ha, bodei khe bulai ye thoiphi ye thanngmo rao le bari khe uanama suh se. Bo thoinaiha bu borsi bu, borsi 14 se ong tong khe 14 bosor ong tong khe asuh chrai rao bulai touhlai khe thoi ye thanngmo le chini generation ni chraiha rao se nosto ongphi baoh panda wo puja chung khelaimo le kaham no, are phi pho no. Bodei khe ong ye thanngmo rao le bari khe uanama suh se. Aro baoh ye chung dali puja khemo abo rao de phehphah khe ye de ongphi ha. Ba bo no chung naiphi nai sing khe jati manang kthung ye khemo ba thapai ya de ongphi ha. Akhe songrung wo puja khemo rao ba ang simai ni experience dei ong sing khe, songrungma rao le, kthung ye khemo keha nirdisto sal khe bo ongphi ya, khe, chini aini achu song, amung khaoh pho ongthou, apan khaoh pho no ongthou. Puja khemo rao le waiha pho Bhadra maso ktak thoi, akhe Bhadra maso rao le puja khe ya hing se saphimo ni baoh panda wo. Bono ang simo jora wo ma saphi mi se, are phi pho no, joto suh songrungma wo, boro wo chudri phonthou ma phonthou joto bung soi ye tongnai rao. Bo samo kau rao no kromong si khe nang ano, khoma khe ni thou. Ang kro yang phimo si khe chung ta hamchilaimo bodei khe ye, buskang rao pho no, salaimaimo, nung phi ha chounglaimaimo bodei khe ye. Mami khe, keha knoi aokchai rao saphimo khe songrungma phongthou, tre tre puja kaham phongthou. Bodei khe ongmo le, Bhadra maso ktak thoi rao le khe ya hing ya da khe saphimo ni baoh panda wo. Akhe, ake rao wo khe chung naiphi nai si khe hing ye sanamo rao khe, aokchai rao sanamo rao khe, songrungma puja khemo rao le tini yo, tre keha deso bai tre keha deso, tini yo jurdo de rom khelai nai hing khe se, abo rom songrungma puja khe ye rom rao bahcha nai hing bodei khe rao se saphimo ni baoh panda wo. Bsa jora wo tirthi ong ye mang ye aboro le ang sisouh ya. Are phi pho no ang no jeto suh aokchai boito ang song ye experience ongmo ma. Tini yo taoh bo ongmo ya, Kanchanpur Satnala wo, chini achu Jayanti mpha song tongpai phuh rao wo songrungma puja khe phuh rao pho no, chini achu thoi thanai, chini achu Gandhi chu, mmung khe America Reang hing ya nai. Brang pho no sanang phimo bai khe tini yo khe aini khaphang wo khroh khe souhphaimo khe. Bodei khe puja khemo ni somoi yo waiha pho, brouh ni bangma mela ktorma bosi bosi khe saphai ou hojagri rao pho no. Bangma nungcha pho no tongpai ou, akhe sasu bulai touhlai pho no ongphi ou. Bodei khe brouh thoi ye thanngmo rao le, betha khe uanama suh khe taoh no poila chini brouh ni culture program pho thou, puja khemo pho no ongthou, taoh wo se bodei khe thoimo ni khupo pho no khna saophi ye ma tongmo rao le. Aro bo ye chung boro wo betha khe chung mchih naima nang ou. Nai di bo chrai ni photo pho nang srai srai khe no tong ou. Akhai ni kau samo pho no sa lau ye thanng khna. Laumo ni sahka wo bini mpha bai khe ye, chung tini yo kau khakchang ha joto no.